võimalust võtta igalt poolt see parim, kui me seda oskame. Teine põhimõte oli see, millega me kõvasti vaeva nägime, on see, et me tegelesime eestikeelse terminoloogia loomisega. Tundus, et meil on ju olemas paljud terminid, aga kui me hakkasime kirjutama, siis selgus, et nagu ikka, et sa kirjutad, sa saad aru, et aga mis siis ikkagi on see täpne sõnastus või mis on see täpne sõna, mis tähistab seda nähtust. Rääkimata sellest, et eri autorite vahel tuli need kooskõlastada, et ma julgen öelda, et meil on küll väga oluline samm astutud selles valdkonnas emakeelse terminoloogia loomisel, mida toetab ka selles õpikus olev aineregister. Nüüd kolmas põhimõte oli see, et me üritasime seda kirjutada nii, et oleks see maksimaalselt seostatud praktikaga, pannes sinna sisse juhtumite kirjeldusi, kõnenäidiseid, teraapiavõtteid, mis on pärit nende autorite endi praktikast. Tegemist on autentsete näidetega, mis teevad minu mõelest selle õpikuga selliseks paremini loetavaks ja huvitavaks. No siin on kaks näidet vanusest 3,2 ja 3,4 ja ühest 51-aastast mehest. Ei ole välja mõeldud. Ja kes siis saavad kasutada seda, kellel on suunatud, et valdavalt siis logopeedi eripedagoogid üliõpilased, aga kindlasti ka õpetajakoolitus üliõpilased, eriti teatud peatükke sealt maapean silmas. Ja tegelikult seda võiksid lugeda kõik need inimesed, kes puutuvad töös kokku kommunikatsiooni puuetega. Ja nüüd on küsitud, et kas ka erivajadustega laste vanemad. Ma usun, et vanematele jääb see raskeks, aga kui see vanem parasjagu kui selle laps saab abi näiteks kuskilt logopeedilt või eripedagoogilt, et tal on nagu mingi taust olemas, ta on natuke ekspert juba selles vallas, siis ma arvan, et on see talle heaks abiliseks. Et üks ema ütles hiljuti, et seda õpikult lugedes, tema tundis, nüüd ometi ta sai aru, mis probleem ta lapsel on, sest meditsiinilistest diagnoosidest ta paraku aru ei saanud. Nii, aeg läsib peale. Teist teemat, kui raske see valmise protsess ma ei hakkaks käsitlema, et mõnda asja ma siit mainisin. Ja lõpus on tänud, nagu ikka, et me väga täname oma retsensente, kelleks olid professor Renate Pajusalu Tartu Ülikoolist ja üks meie vilistlane Arizona Ülikooli doktorant Marja-Liisa Mailand. Kogu seda asja rahastas Haridusteadusministeerium. Sihtasutuse Archimedes kaudu toetas ka Tartu Ülikool. Ülikooli kirjastus tegi väga head tööd ja toetasid ka eriala liidud, nii et nendele kuuluvad meie suured tänud. Aga see oli minu poolt kõik.